Faib li. Faib, faib. Bye bye. Bye bye. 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 No cas hais kiag ntawd pais. Hais kiag. Tsis paub hais cas los hais cas hais pais. Txhob ntsia lawm, txhob ntsia lawm. Txhob ntsia lawm, txhob ntsia lawm. Hais pais. Yog yog rau pob ntseg xwb. Yog rau pob ntseg xwb. Pais, pais. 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 Pais lauj. Hais cas hais rau tus no hais ib leeg ntxiv, ib leeg ntxiv. Tau, hais lauj. Hais pais, sawv, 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 hais pais, hais pais. Pais, me kws pais, tsis hnov. Me kws pais. Tsis hnov hais cas hais kiag pais. Ib leeg ntxiv, koj ib leeg ntxiv, zaum no na. Tsis hnov ces me kws kav liam. Pais. Pais. Ok, pais, come on. Ok, come on. Hais, hais, pab nyiag hais cas? Qais lub qhov quav. Ntxhais hnov yam? Noj qaib qhov quav. Noj qaib qhov quav. Nej hnov cas, tsis hnov cas? Tus no hnov cas? Hnov hais cas? Hnov hais cas? Hnov hais cas? Tsis nco qab, tus no hais cas? Puas hnov hais cas? Tsis paub li, tus no hais cas? Ha? Dog. Tus no hnov hais cas? Hais cas? Koj hnov hais cas? Hnov hais cas? Neeg tag iam tus no hnov, neeg tag iam tus no hnov cas? Hnov hais cas?